Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati kepala desa atau nabi kang mewakilinipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus bapak ibu tuan rumah kang alhamdulillah dalu sapuniki undang kula lan panjenengan sami dalam acara tasyakur khatmil Quran ingkang putri mugia dados anak kang solehah, amin ya rabbal alamin. Karena awal kula lan panjenengan sami belajar di dalam kehidupan inggih punika kula lan panjenengan sami kenal kalian Allah Subhanahu wa taala melalui pembelajaran ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Maka sebenarnya mah wong Islam ku kudu pinter-pinter. Sing goblok aja ngaku Islam maning ngisin-isinaken kan. Ehone kekakian ehone ki. Ya kenapa aja Kang? Karena memang doktrin awal Islam itu umatnya itu diperintah untuk belajar. Pertama kali Kanjeng Nabi nerima wahyu kang pertama, iku perintah kongkon belajar. Terus umatnya goblok dipriyen nawite. Karena doktrinitas Al-Qur'an kang pertama kali mudun ing atase Kanjeng Nabi untuk memperbaiki kehidupan itu tidak ada cara lain kecuali dengan belajar. Belajar apa? Belajar ayat Allah Subhanahu wa taala, baik itu ayat yang tersurat ataupun ayat yang tersirat. Nah, ayat yang tersurat inggih punika kitab suci Al-Qur'an. Ayat yang tersirat adalah kehidupan. Jadi berawal dari yang tersurat. Maca ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, wong bakawis bisa maca Al-Quran berarti sudah memulai langkah awal untuk membaca kehidupan. Jadi bakawis bisa maca Quran prangsane urip pragat ora praktekaken Qur'ane dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Karena ning Quran itu subhanallah paling lengkap. Ya, paling lengkap. Arep takon apa, arep tanda apa, ning Quran sebenarnya anak kabeh. Tapi ya kudu dipelajari. Ya kan awal ki dawuh khatmil Quran. Kadang-kadang kayak kita nih bakal wis kataman ku pragat ngaji ku. Marian ngajine konene. Iya, apa maning sekian ya kan belajar Al-Qur'ane ki beli kayak zaman bengen wong bisa maca Quran ku setahun nembe bisa maca Quran. Kenapa? Karena metode yang dipakainya itu kan son ki mungkin temen sih. Iya, ehone kakean base ditambahi ki. Ya, jadi awal-awal kula lan panjenengan sami kenapa wong bengen seneng ning tajuk? Karena memang belajar Qur'ane ki suwe. Zaman bengen ki. Embu sapa sing goblok, embu santrine sing goblok, embu ustade sing goblok ki. Iya, yang bengen ngajine ki sing awit alif dikit kan. Alif, ba, ta, sa, jim. Kenal huruf dulu.
dulu. Setelah kenal huruf nembe dikenalakan karo sandangane, anak fathah, anak kasroh, anak doma, akhirnya alif fathah a, ba fathah ba, ta fathah ta, fathah dikit pertama makini. Kalau nenek ganti alif fathah a, alif kasroh i, alif doma o, a i u, kan kono lah bungen bah. Akhirnya setahun kan belajar. Oh sampai bakal beli bisa-bisa disabeti tangannya ki. Iya donge sekin kita mikir ku apa ustadz sing goblok apa riange sing goblok ki. Loh buktine aja Kang, buktine sekarang ketika ditemukan metode baru ternyata ada yang 100 hari bisa baca Al-Quran ya kan, dari ditemukannya metodologi Iqra. Ada lagi ketemu lagi sekarang metode yang namanya tamyiz. Akhirnya anak-anak kita cepat belajar tentang membaca Al-Quran. Ini keilmuan. Ya, akhirnya banyak yang berhasil dalam 100 hari. Maksimal 6 bulan anak putu kula lan panjenengan sami bisa baca Al-Quran. Sehingga percepatan pembelajaran model seperti ini akhirnya anak putu kita katam Quran setahun. Kita mebengin ki setahun ku nembe bisa maca Al-Quran. Sekian setahun wis katam Quran. Kenapa? Karena ada metode yang baru. Makanya ini adalah proses. Ya, makanya orang yang tidak mau berproses kok nenek ketemu nancak tekang dhuwur. Kayak zaman sekian ki. Emang proses pengennya langsung kembali ke Quran, kembali ke hadis, belajar beli ke guru beli, sing dibuka sing dibiak ke guru ning Syekh anyar kang arane Syekh Google karo Syekh YouTube. Iya kan? Lah ya iya, akhirnya kacau. Loh, kenapa aja kacau? Kita kan bisa belajar dari situ. Belajar kalau hanya sekedar membaca, kok nenek akeh sing salah. Kenapa akeh sing salah? Karena cara pemahaman kula lan panjenengan sami tidak dipraktekkan dalam tata kehidupan kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena itu ayat Allah. Kalau terjemahan itu bukan ayat Allah. Gawene menusa. Jadi yang ada tuh kaya maknane mekenen. Bismillahirrahmanirrahim. Terjemahannya dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Ditakoni maksudnya apa? Embo, Rob. Ya, Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut asmane Allah. Maksudnya apa dengan ini? Ya bi itu dengan ya Kang. Ba itu maknane lamun dikaji kah 33 makna tentang ba. Anak ba isti'anah, anak ba kosam, ya kan? Nah ya iya, ba di sini maknanya dalam terjemah itu ditulisnya dengan. Padahal umumnya ba ketika disambung dengan isem adalah pengatasnamaan. Bismillah atas nama Allah. Maksudnya Kang, iung segala sesuatu dalam kehidupan ki endeke Gusti Allah. Maka karena perintah Gusti Allah kita nginung berarti bismillah. Nginungnya kita karena diperintah ning Gusti Allah. Untuk apa? Untuk mempertahankan hidup. Makanya kenapa bismillah jarang dibaca? Karena dengan nama Allah. Dengan apa nih? Ya ketika bacanya itu hanya terjemahan ya kok nenek ruwet nggak luang salah kabeh. Inna sholata sesungguhnya sholat tanha itu mencegah ya anil fahsya'i wal mungkar. Kalau orang sudah melakukan sholat wis beli gawe keji beli gawe mungkar. Buktine yang tersembayang nyolong sendal je. Berarti ayat ini salah. Bukan ayatnya yang salah, cara kamu memaknai ayat itu yang salah. Al-Quran belum mungkin salah, tapi cara kita menerjemahkan Al-Quran, menafsirkan Quran bisa jadi ada kesalahan. Karena pikiran manusia melihat sesuatu yang sama itu pemikirannya akan berbeda. Contoh aja Kang, contoh kita ninggalan nemu garpu, bakal wong bodoh sing biasa lurus sampah lumayan gini masih kena diurupakan oli lengalentik
Benar? Benar. Tapi orang yang cerdas ahli seni mikirnya beli mono, garpu, aluminium, lamun tegawe keris-kerisan. Iya kan? Gagangnya sing bagus, kerisnya sing bagus, terus ning tengah diukir ayatnya Gusti Allah. Nah, larang maning ngegane. Tapi orang yang lebih cerdas lagi, dia akan membentuk ini bisa menjadi sebuah mesin. Ya, orang yang lebih cerdas lagi, padahal satu sisi garpu. Tapi cara orang berpikir beda-beda. Demikian juga ayatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, tergantung masaknya, tergantung posisinya. Tafsirnya beda-beda. Tafsir jalan lain tidak pernah memaknai jihad itu perang mateni wong. Kenapa? Karena Syekh Jalaluddin ketika ngarang kitab pun dalam kondisi damai. Tapi ada ayat Al-Quran yang menafsirkan semua jihad itu adalah perang, membunuh, aish kariman aumut syahidan. Kenapa? Karena pada waktu ngarang tafsir kian kondisi negara lagi perang. Jadi situasi dan kondisi juga mempengaruhi cara orang menafsirkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka belajar di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami untuk menilai kehidupan dan keadaan itu sesuai dengan kenyataan. Maksudnya Kang, lihat kehidupan ini sebagaimana nyatanya, jangan pernah melihat bagaimana katanya. Jelas dong. Maksudnya Kang, kalau katanya durung tentu seperti nyatanya. Nah, umumnya kula lan panjenengan sami wong zaman sekian menilai seseorang itu dari mana? Dari katanya, bukan nyatanya. Iya kan, yang sing ngarani Hasan Wahyudin kiai sesat, kiai karepe dhewe. Dasarnya apa? Dasarnya katanya. Nyatane yang ngorilok ngerongok nacan ning ceramah kita. Itu terjadi yang hadep-hadepan karo kita sembayang ning Cirebon, sembayang ning Masjid Gun liren beli ning emper kebot. Ana wong teka, assalamualaikum, waalaikumsalam, kenalan ngobrol. Saking pun di Mas, saking Indramayu. Indramayunya di mana? Itu di Kecamatan Arahan. Oh, di Arahan itu Pak ada kiai sesat. Oh, ning Arahanku. Iya, siapa Sun Pak? Namanya tuh Hasan Wahyudin. Karo kita kandane. Oh gitu. Kenapa dinyatakan itu kiai sesat? Karena Hasan Wahyudin kuje ceramaki ngomongnya wong sembayang ora sembayang ora apa-apa. Wong main ora apa-apa. Wong mabok ora apa-apa. Duduk sampean ngerongokna ceramah Hasan Wahyudin ngomong mekonon ku lagi ceramah ning ndi. Lah, saya belum pernah datang sih, Pak. Ya, bokat sampean ndelengkien ning channel YouTube nanti, bukan ndeleng ning YouTube. Saya nggak pernah. Jadi dari mana sampean tahu itu? Ya katanya, iya katanya. Ya kalau memang Kiai Hasan Wahyudin mengatakan ora sembayang ora apa-apa, main ora apa-apa, ya kan mabok-mabokan ora wah ya Kiai dan sun kuno Hasan Wahyudin. Dia kandane karo gitu. Ya jadi Anda menyimpulkan itu dari mana? Ya jarene ku ngomongnya ku mekonon bakal ngajiku, ora sembayang je ora apa-apa, mabok bae ora. Kita tekeling-eling kapan yang ngomong mekonon. Iya singana kan kita kandakan mekonon daripada 5 ditinggal KB ya aja. Karena dalam kaidah usul ma la yudraku kulluhu la yudraku kulluhu, endi sing ora bisa dikerjakan kabeh ya beli kudu ditinggal kabeh. Salat 5 waktu beli bisa ya aja kabeh ngemet sing bisane dikit. Subuhe yo ngantuk subuh maka. Ya wis duhur masih ning sawah aja kita nek. Asar durung balik. Maghrib, nah bokat je maghrib. Terus kan takon oli je salat maghrib bae. Mangga. Kita ngomong makanya kendaraan ngenteng akan sholat oli Hasan Wahyudin memagribe. Aduh.
Maksudnya apa? Ya maksudnya daripada 5 bating hilang mending nyangkol siji. Alhamdulillah. Jadi bakal 5 jejak beli bisa wis nyicil be siji-siji dikit sing bisa magribe dikit. Oli cekang sapa sing blolihi. Kan konon kita iku nyimpelaken aku ora sembayang gak ora apa-apa. Ya edan sungkasan Wahyudin gua segini. Iya, jadi ternyata kebanyakan kita melihat itu dari katanya, nggak pernah kan. Maksudnya kalau orang cerdas, kalau orang pinter berbicara itu berdasarkan data dan fakta. Datanya apa, faktanya apa, baru mengambil kesimpulan. Kadang-kadang datanya ada, faktanya ada, kesimpulannya bisa salah. Loh, kenapa? Karena data dan fakta itu tidak menunjuk kepada kejadian yang sesungguhnya. Contoh, kayak wong sing dolan mengomeh kita, bakal dolan ngomeh Hasan Wahyudin, bakal mobile anak, motore anak, sendale anak, berarti wonge anak. Ya kan, datane mobil, faktane sendale anak, mobile, berarti Hasan Wahyudine anak. Ternyata angger beli ketemu. Ya karena Hasan Wahyudin dijemput mangkate nganggo sepatu, mobilnya ya anak, motore anak, Hasan Wahyudin wis lunga. Jadi kalau ingin menjadi manusia yang cerdas, berbicaralah dengan data, dengan fakta. Ketika datanya itu ada, faktanya itu ada, baru ngomong. Ajakun menembe oli kabar sing Facebook, langsung sebar berita, sebar. Berita apa? Empu. Katanya. Iya kan? Lah ya iya, Buya Syakur Yasin begini. Ya Quraisy begini. Katanya. Nyatanya kamu kan nggak pernah tahu, nggak pernah nanya apa maksudnya ngomong seperti ini. Buya Syakur Yasin menyatakan seluruh agama itu sama. Kapan ngomongnya? Ya itu ada YouTube ya. YouTube kan ditugel-tugel, maka delengan sing jejeg. Kiai Said Aqil mengatakan bahwasanya sifat wujud itu tidak ada di dalam Quran. Sok gula tanah. Itu siapa yang menyimpulkan? Adalah para kiai. Hanya bako mukhalafatul lil hawadis. Kalau bakonya ada mukhalafatul lil hawadis, berarti awalnya harus wujud. Makanya wujud menjadi sifat yang pertama. Setelah membaca indikasi yang ada di dalam ayat, sifat wajib dadi 20 yang diawali dengan sifat wajib. 20 juga bagi segolongan orang, tapi yang lainnya mung 13. Sifat wajib itu iya 13 sifat wajib. Sing pitune kan ana maning Asy'ariyah, kaunuhu qadiron, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiron, mutalakaliman. Itu ya pada kan di sing 13 ki ana sama basor kalam, iya kan? Nah, ya, berarti ada yang menyatakan sifat wajib Allah itu 13, ada yang menyatakan 20. Maksudnya ya itulah ilmu. Jadi kita harus mengambil ilmu dari orang lain, baru akan menjadi satu kesatuan. Bisa nih mobil iku bagus karena dipersatukan. Wong sinemokaken ban tempel kono. Apa orang sana sing gawe mobil wong siji? Ya ora, penemu ban sejen wonge, penemu spion sejen wonge, penemu kaca sejen maning, penemu lampu sejen man. Akhirnya dipersatukan keilmuan itu sehingga terciptalah mobil. Itu dipersatukannya ilmu di dalam kehidupan. Makanya uripku aja anti ilmu, maka berbicaralah sesuai dengan nyatanya, bukan katanya. Sing akeh kan katanya, ndeleng wong jenguk bae ning kuburan, langsung mengambil kesimpulan kan. Wis berarti lagi jejaluk ning kuburan. Ya kan kesimpulan. Takon beli. Iya kan nyelidiki beli. Wawancara beli kan langsung kesimpulan. Berarti wong kuwen nginep telung bengi ning kuburan kuwen, berarti lagi njaluk ning kuburan. Ternyata beli lagi njaluk ning kuburan, lagi luru adem-adem dan ning omahe ki wis akeh utang bange.
Akhirnya ya daripada ditagih ning omah akeh sing teka, ya kan? Karena keganasan geng motor ki kalah wak karo motor utuk-utuk. Mana geng motor ya lo sekadar gading jaba. Ning jero mah ora mancing geng motore, tapi bakal motor kun utuk-utuk nggak batas cilik kah. Terus ndrok-dok wae weteng. Jadi kalah geng motor karo motor kun. Lah iya akhirnya karena ning omahe putek akhirnya jenguk ning kuburan. Kita sing delenge langsung ngambil kesimpulan itu bentuk kesesatan, itu bentuk kemurtadan, meminta-minta kepada kuburan. Selidiki dikit takonana kenang apa sampeyan ana ning kuburan, akhirnya kan jawab pegel jeneng omahku ditagih utang bae cerita. Jadi ya daripada putek ning omah masih mending jenguk ning nenek. Berarti kuwen ning kuburanku lagi apa? Lagi sesat beli wong nyusup. Sakane aja ngemet kesimpulan dikit. Nah kita kan selamakin baru melihatnya saja langsung ngambil kesimpulan tanpa adanya data, tanpa adanya fakta. Nah Islam ngajarakan kula lan panjenengan sami supaya kandane kula lan panjenengan sami sesuai dengan kenyataan kehidupan, bukan berdasarkan katanya tapi dasarnya adalah nyatanya. Karena bakal katanya mah hanya sekedar ndeleng. Ana wong wiridan wiridane khusuk, bakal wiridanku sampai tumrotos banyu mata, nangis. Lagi ngendi? Lagi ngimami tahlil, bengen. Yang ora weruh. Kenapa? Nah karena zaman bengen mah tahlilanku beli ning emper. Ning amben gede. Ya bengen mau omahku, anak amben gede, akhirnya ngundang tahlilan. Si imam tahlil tekane ngulu. Ya, karena tekane ngulu akhirnya ngenteni jamaah kin teka wis kebok rapet. Ngapa? Weteng melilit. Pengen nguyu. Mentas wis ning tengah-tengah kin ki ora. Akhirnya wis lah jadi mulai bae tahlile Al-Fatihah. Ya kan? Akhirnya waya kalimatut thayyibah la ilaha nguyu beli ketahan. Akhirnya ya karena amben ora diwengkang bae kini, galareke wengkang. Bolongna mono cur nguyu iku ning sore ki ana soang lagi anggrem. Begitu dikucurna mono langsung dap. Iya ditenggak soang. Akhirnya kan kalimat thayyibah sing maune la ilaha illallah, la ilaha illallah. Donge ditenggak lep la ilaha illallah. La sampai nangis. Jamaah orang wiridu hebat temen imam tahlil gigi. Mengucapkan kalimat thayyibah sampai tumrotos banyu. Hanya sekedar melihat, nggak tahu kejadian yang sebenarnya seperti wadine ngerang la ilaha illallah duduk karena khusyuk, duduk karena manceleng, nahan lara. Wah. La ilaha illallah gara-gara banyak ini ngesorambene anda banyak lagi ngangkrem ku ne padu plogrong bae ndarani ngempani beli ora. Begitu waya cur sator tap la ilaha illallah la ilaha illallah nangis tumrotos banyu mata. Itu orang khusyuk yang durung weruh kan nyatanya apa. Kita kan hanya sekedar melihat, hanya sekedar katanya. Lah ya iya, maka katanya itu belum tentu sesuai dengan kenyataannya. Ya kan, kita kan baru katanya, utangnya akeh gak upload bakso maning, upload piknik maning, beli berua nyata nih mah diajak bocah kuwenku. Mung nang kaken lewa sing diajake kakin ki kader diajak be ngupload bakso guys. Bareng utangnya akeh ora. Ya dugal beli sing utangane ki. Oh si nggo nyaur utang mau ora nyaur maning-maning baso, maning-maning Cirebon, maning-maning Grage Mall, beli werwa dheweke makayane ki ngojek ki tanggane. Ayo gajateran baso ora. Akhirnya kan baso ning kliwonku. Ya wong ojek kan melu dibayari. Lah makane bakal wong akeh utang aja kaken lewah.
Orang itu, orang biasa melihatnya itu hanya sekedar katanya. Apa yang dia lihat langsung dia ambil kesimpulan. Beda dengan orang yang cerdas, orang yang banyak berilmu. Ngomongnya bukan berdasarkan katanya, diselidiki dulu, dititeni dulu, dikaji dulu. Setelah adanya data, adanya fakta, baru mengambil kesimpulan. Makanya NU paling hati-hati bak kawasan hukum. Sampai hari ini NU belum pernah menyatakan rokok itu haram. Masih simpang siur. Ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan mubah, ya kan? Tapi sebelah wis menyatakan rokok itu haram. Ini bakal urusannya haram, ngomongnya haram, kaitannya karo hukum. Kalau tidak boleh, nah kalau tidak boleh emang nggak ada kaitan dengan hukum. Loh, tapi haram itu jakang maknanya tidak boleh, berarti beli ngaji. Maksudnya jakang, haram ya haram, tidak boleh ya tidak boleh. Haram itu maknanya tidak boleh, ya wis. Baka iya haram maknanya tidak boleh, berarti Masjidil Haram masih tidak boleh. Haram itu maknanya apa? Kan konon. Ya karena kita kan nggak pernah detail ngaji itu. Yang bakal ngaji ini detail, yang Quran tuh macam-macam. Loh, maksudnya macam-macam. Jenis bacaannya tuh beda-beda. Sini Indonesia umumnya pakai mushaf Utsmani. Masih ada 20 model bacaan. Kita wacane wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Dongol. Anak sing wacane sejen wadduhe wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Geger, ini salah, dudu salah. Itu ada ilmunya dari qiraatus sab'ah. Kenapa wadduhai? Yung ha, ya, ha fathah, ya sukun hai. Diwacane wadduhai. Lah kenapa sampeyan wacane wadduha? Yung delongop. Kenapa diwacane wadduha? Ya mbu diwurukane mengkonon. Kan nggak pernah tahu asal katanya apa. Wadduha ya kan asal katanya wadduhaya, ha dengan ya, hai fathah, ya sukun munine hai. Kenapa diwacane wadduha? Ayo. Lah ya orang jawab dah putak orang ya. Ya putak. Lah ya iya karena ketika kajiannya itu detail, beda, salah membaca. Itu yang dilakukan itu juga beda. Contoh. Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum talikum. Baka Quran kene nganggone wa arjulakum. Anak sing wacane wa arjulikum. Konsekuensinya beda. Bahkan wacane wa arjulakum berarti baka banyu wudu sikile dibasuh. Bahkan wacane wa arjulikum berarti baka banyu wudu sikile beli dibasuh sekedar diusap. Dari mana? Titeni. Wamsahu wujuhakum. Mansub. Kenapa mansub? Karena kahajar fi'il wamsahu. Waghsilu wujuhakum. Karena posisinya kan maf'ul. Maka maf'ul akhirnya jadi fathah. Makanya wujuhakum wa aydiyakum. Terus wamsahu bi ru'usikum. Baka wa arjulikum berarti kegawa ning wamsahu karena anak bi. Ya kan? Bi itu ba itu kan harful khafad. Harful jar. Setiap ba ketemu karo ya lafad berarti akhirnya ku dadi kasro. Berarti bakal wacane wa arju likum kegawane ning wamsahu. Berarti bakal banyu wudu sikile diusap. Tapi bakal wacane wa arju lakum berarti maf'ul dari waghsilu. Blenger bakal ngaji ini serius, Bapak. Enak guyonan bayang ngajiku.
Lah ya iya, karena memang ayatnya Allah Subhanahu wa taala tidak semudah yang kita bayangkan. Prangsane bakal wis bisa maca Quran karo terjemahan depak pragat. Lo masih atuh. Karena tafsirnya saja bukan 1 2 3 tafsir, puluhan bahkan ratusan tafsir. Barang kita nih daung waca terjemahan depak blagae wis dadi. Ya kacau. Ya kan, kenapa kacau? Ya karena bukan salah Qur'annya, tetap kitanya yang jadi ruwet. Meskipun ayat Allah Subhanahu wa taala yang dipelajari, ayat Allah Subhanahu wa taala yang dibaca, tetap tergantung manusianya. Loh, kok tergantung manusianya? Ya karena ayat Allah Subhanahu wa taala lirik ayatene banyu udan sing diudunaken ing Gusti Allah dalam kehidupan. Begitu banyu udan mudun sing langit mengalam dunya. Air hujan itu adalah air yang suci dan mensucikan. Benar? Benar? Iya, banyu udane. Tapi begitu wis murag ning lemah, di situ yang menentukan apakah air hujan ini masih tetap suci atau dia terkontaminasi oleh najis. Jadi tergantung murage ning di ayat Quran. Maka murage ning wong bener mangsa wurunga. Banyu udan juga sama, bakal murah gening ember kang bersih, maka banyu udan itu tetap menjadi banyu suci dan mensucikan. Tapi nalikane banyu udan iku tumiba ning tempat sampah, masih suci beli banyu udan. Sama ayatnya Gusti Allah kemengkonon. Bakal tibane ning manusia sing jahat, ayatnya Gusti Allah bisa berbahaya. Tibane wong sing sirik dugalan, ya kan ayatnya Gusti Allah ya jadi santet. Itu bisa, mengapa tidak? Ayatnya Gusti Allah bisa jadi santet, tidak bisa saja. Loh, kenapa? Ya karena ketika turun di hati orang yang jahat, maka ayat Allah juga akan menjadi sebuah kejahatan. Jadi metune bom bunuh diri itu dasarnya apa? Dasarnya ayatnya Gusti Allah yang menyatakan orang non Islam itu adalah musuh kita, harus dihancurkan, harus dimusnahkan. Kamu yang bawa bom itu adalah lagi jihad di jalan Allah. Begitu matimu mati syahid. Dasarnya apa? Ayatnya Gusti Allah. Aja beli ngantel sampai begitu yakinnya. Sampai wani gawa bom. Hebatnya kan bakal gawa bom ku kaya wong daftar KTP kelengkap anak kakani anak KTP ini sakali bakal meleduk apa sengaja yang bocak. Sok bae titinana setiap kali ada ledakan bom anak KTP ini anak kakane kinki ya subhanallah dramane ku bagus temen konon. Iya kadang-kadang ledakan bom itu ya kadang-kadang sebuah isu. Ya itulah Indonesia. Karena segala sesuatunya semua sudah direncanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari pemahaman ayat Al-Quran akhirnya terjadi bom bunuh diri. Kenapa? Ya karena pemahamannya salah. Kenapa pemahamannya salah? Karena dia ngaji tidak melalui jalur kehidupan. Setiap saat kita meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukkan jalan yang lurus. Ada yang memaknai ya Allah bimbing saya. Jadi ihdina itu bisa berarti tunjukkan, bisa bermakna bimbing. Ya saya lebih cenderung ke membimbing. Karena bahkan nodokakan durung tentu ketemu. Mau beti todokakan mancingnya Gang Haji Thohir mana beli mupengnya. Begitu terdeleng ning GPS ternyata masih parakan sing jembatan, ya harus belok ke jembatan. Nah ternyata ya sama juga Gang Haji Thohir juga kan gini. Lah ya iya ditodokakan durung tentu ketemu, tapi bakat dibimbing ya pasti ketemu nih. Mucine mana yo mangkatnya karo kita ya ketemu ning endi bae ka njagate dhewek ning kene nek ora. Tapi bakat ditodokakan ngendi sing kono mono konene mono mengkoke mono ya masa ketemu. Kita pada takon nume Kang Hasan kuning ngendi kana sun bangkir. Jadi sing ngendi mambane harapan ngendi ya sing kene aja Kang Pak sing kene metu simpang karang ngampel kok belok kiri lurus sampai tekan ketemu simpang 5 ajanganan ajang ngiri lurus. Begitu lurus engkau sampai tekan patung Kijang ya kan belok kiri nuju arah Celeng. Kok ana jembatan dhuwur kang ana jembatan bangkir nanjak mudun aja lempeng menggok
mamba sor jembatan. Oh begitu wis tekang sor jembatan lurus, ya kok ana selip nikung, nah terus ning kono ana pom bensin. Ning lebah kono ya tutup, kun mah pom bensin lebah kono. Nah, entes pom bensin sebelah kanan ana mambor sandiwara Yuda Putra. Ana mobil kopayune telu, mobil truk loro biasane. Ning kono aja Kang, tutu kun umahe Wakaji Tarwini kunku. Umahe sampiane masih terus lurus. Kok ana masjid, ana tikungan lurus ya kan, tikungan melok mengikuti tikungan, kok ana Alpa sebelah Alpa ana Umah Rajek Bosi Honda Jazz abang ning arep umah. Nah kuwen umahe kubu Kuswanto. Masih terdikitane masa titik maning engko tas Alpa ana gardu listrik iya kan, ana Umah tingkat loro sing ning dhuwure kaya kurungan manuk, ning ngarepe ana Vespa kuning. Nah kuwen gubuge kula ditodokaken detail ki angger nyasar meng polsek coba. Takon maning ya bakal ditodokaken durung tentu ketemu. Serok si ajakan muci ci ateren kita kah ketemu masa wurunga mucine ge masih kliwat lagi sing dikit mah. Udah iya ketemu lah. Kenapa ketemu? Ya karena ana sing bimbing. Makanya ihdinas siratal mustaqim, ya Allah bimbing saya. Gusti Allah ndawuhaken baka pengen dibimbing, ihdinas siratal mustaqim, baka pengen dibimbing nuju dalan kang mustaqim. Apa jare Gusti Allah? Delengen siratal ladzina an'amta alaihim, udah ikuti saja jalannya orang yang sudah diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa? Yaitulah para nabi, para wali, para sahabat kekasih Gusti Allah. Makanya bakal wong bengen karena paham Fatihah blilok takon dalil. Anak kiai ngomong mekenen bagus aja wong mati dislameti nelung bengi mitung bengi. Dalile apa? Lancang bakal jare wong bengen. Jadi bengen mau ora ilok takon dalil. Dalile lah kiai itu sendirilah yang menjadi dalil. Bocah sekian rebel-rebel. Dalilnya mana? Iya kan anak acara begini dalilnya mana? Kan dane karo kita laka. Dalile gang ojek beli balik. Terus dia pun mengelakoni isrok beli wis. Jadi tahlilan itu apa hukumnya? Ya sok pengennya apa? Apakah tahlilan itu wajib? Orang. Sunnah, ya lah hadis. Jadi wajib duduk, sunnah duduk, terus ya kudu. Nah, putek bakal karo kita. Nah bakal kudu ku wajib duduk, sunnah duduk. Ya tapi itu kan sama dengan orang Hindu. Orang Hindu itu ya kan mengadakan upacara kematian itu 3 hari, 7 hari, ya kan 21. Ya wis bokat mbong pada karo wong Hindu ya aja pitung dina, 8 dina. Ayo siapa sing blolihi 8 dinaan? Aja ning bengi ketelu, bengi kepapat. Oli beli. Oli. Ya kenapa aja Kang? Ya kan proses kehidupan. Itu proses apa-apa, proses ning jero kuburan. Nah wong tua kita begitu kubur glab dina pertama, dina kedua, dina ketelu meleduk. Apane? Wetenge bengkak. Dadi wis aja manang kuburan digawekna tumpeng meneh ngumpul ning omah. Dedonga. Ya kan? Bengi kepitu endas sing mleduk kok. Mangane sok bae titinana kuburan bakal dina kepito, dina ketelu njeblos seiring. Kuburan jeblos dina kepira, dina keloro masih boto, dina ketelu masih boto, kepapat bisa jadi ana sing jeblos. Apa maning bakal wis mitung bengi miring kuburannya. Kenapa? Karena ana sing bleduk. Lah ya iya karena proses pembengkakan kan. Karena yang namanya jasad itu akan kembali, yang asalnya dari dunia kembali ke dunia, yang asalnya dari Allah kembali ke Allah. Jasad kita dari bumi. Maka dikembalikan ke bumi, proses ledakan 3 dina weteng, seminggu endas, 40 dina pengelupasan kulit, 100 hari daging mulai entok, mendak 1 tulang mulai rontok, mendak 2 tulang mulai remek, nyewu tulang kumpul jadi 1, kembali ke asal penciptaan mimbaini sulbi wat taraib. Dadi watu semene ireng.
Jangan bakal ngeduk kuburan terus nemu watu ireng aja digawa balik wong kunku. Ya itu kan proses. Wong tua kita ku wong hebat tua. Ndak saya anak kabeh dasare yang saking anak putune beli cerdas. Ning jero wetengan oli papat ngubat. Dasare apa aja Kang? Ya itu kan proses di mana ruh manusia ditiupkan ke dalam jasad. Umur berapa? Umur 4 bulan. Dari mana dasarnya 4 bulan? Hadis Kanjeng Nabi. Innakum yajma'u fi butuni ummahatikum arba'ina yauman nutfatan. Summa takunu 'alaqatan misla dzalik. Summa takunu mudghatan misla dzalik. Sampian kabeh ning wetenge mboke sampian pirang dina 40 jaman dina jamane masih dadi nutfah mani. Terus sawise proses dadi mani konene dadi alaqah pirang dina misla dzalik pada bae karo nutfah berarti 40 dina. Summa takunu mudghatan misla dzalik terus dadi mudghah gumpalan darah pirang dina 40 dina. Dadi nutfah 40 dina, alaqah 40 dina, mudghah 40 dina. Baka 40 dina ping 3 ki pira? 120. Baka 120 ku pirang wulan? 4 wulan. Di situ saat ditiupkan roh Allah Subhanahu wa taala. Ari nuju bulan aja Kang, ning Quran ngalih. Ya kan? Gusti Allah nyiptakakan manusia itu dari nutfah. Sawise nutfah dadi alaqah, sawise alaqah dadi mudghah, sawise mudghah maka dimunculkan kang arane idham atawa balung enom. Ya kan? Dadi balunge 40 dina maning prosesnya karena ngacu menghadis mau. Ya kan? Sawise balung muncul apa? Fakasaunal idhamal lahma. Balung dibungkus karo daging 40 dina maning. Dadi nutfah 40 dina, alaqah 40 dina, mudghah 40 dina, metu balung 40 dina, terus dibungkus karo daging dadi wujud manusia 40 dina. 40 dina ping 5 pira? 200 dina. Bakar 200 dina pirang wulan? 7 wulan. Ya bisa aja AO yang di kamar mau norapa belajar ya ngelati ayat Quran sing go ngamplengi wong kader ka. Ibadah seperti ini salah, ini dasarnya, ini ayatnya. Wong pengen ya langsung qala ta'ala dap disebutna surat ora kongkon gulati bari pinter anak putu. Barang sakin mah langsung disebut Luqman 31 enak temen totok-totokaken. Ya akhirnya kan ngajinya lencat-lencatan, nggak ada yang dibaca dari awal. Padahal apapun kata-kata ketika tidak ada sambungannya itu bisa bermakna salah. Karena omongan itu makhluk hidup. Omongan makhluk ya iya. Si ngomongnya siapa, kapan ngomongnya, ning endi karo sapa, makna bisa berbeda. Loh. Sekalipun omongannya sama, ketika yang diajak ngomong ini beda, waktunya berbeda, maknanya beda. Contoh, putune kula minggu mau kanda, mbe, aku sudah bisa makan sendiri. Mbe, kita wis bisa mangan dewek. Maksudnya apa? Umur 5 tahun, 4 tahun. Mbe, saya sudah bisa makan sendiri. Kita wis bisa mangan dewek, maksudnya kan orang susah didulangi, bener beli? Ya. 30 tahun kemudian, pada sih ngomong putune kita, tapi umurnya wis 35, terus ngomong, alhamdulillah, ya kan? Kita wis bisa mangan dewek, sama nggak maknanya? Pada orang didulangi maning konon, ya beda lah. Bakal umur 5 tahun mah beli kudu didulangi, bakal umur 35, maksudnya saya sudah mandiri. Iya kan? Lah ya iya, omongannya pada. Si ngomong waktune beda, maknane ya beda. Si ngomong kita tahun 2002, kula dadi lebih. Sampai 2004. Waktu dadi lebih enggak lerang dah beli tak takoni pirang dina maning sira hidayah. Masalah enggak? Masalah beli? Ya orang memang kewajibannya lebih.
mencatat perceraian supaya tahu masa iddahnya berapa hari. Kan konon ora. Lah ya iya, jangan sampai menikahkan perempuan dalam masa iddah. Karena masa iddah kan ada masa rujuk. Jangan sampai dinikahkan, maka wajib lebih itu mempertanyakan jira pirang dina maning iddah ya. Tolong dicek, oh semono dina ya wis durung bisa kawinan. Ngelamar nggak boleh dilamar karena masih masa iddah. Ya kan? Waktu dadi lebih enggak lerang ndak takoni lah kasing geger. Tapi begitu kita mari dadi lebih kin wis terkenal, terus ana rang ndak takoni sira idahe pirang dina maning. Masalah beli. Masalah arep apa beli kin. Jadi kata-kata yang sama itu makna nggak bisa sama. Makanya kudu dipelajari tentang asbabun nuzul. Kanjeng Nabi kandane karo sapa, maksude apa? Bukan main antem kromo. Ini ayatnya begini. Akhirnya kan digiring ke arah situ. Ya kan? Ya kan cara penggiringan opininya kan sampai sedetail itu. Ya kan ada hadis Nabi yang menyatakan iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna muhdatsatin bid'atun wa inna kullu bid'atin dolalah. Terus ning terjemahannya apa? Hadza maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna kullu bid'atin dolalah. Fa dhahaba Asy-Syafi'i yuqsamu hadhil bid'ah ila qisman. Ya, wa huwa bid'atun hasanah wa bid'atun dolala. Ini kan lagi ngiring opini. Kanjeng Nabi baik ngomongaken kabeh bid'ah, nggak ada kecuali. Tapi kenapa Imam Syafi'i menyatakan ada pengecualian, ada bid'ah hasanah, ada bid'ah dolala. Kesimpulannya orang akan berpikir betapa kurang ajarnya Imam Syafi'i. Jare Kanjeng Nabi ne kullu, bakal kuluku semua, nggak ada pengecualian, nggak ada. Tapi kenapa Imam Syafi'i berani banget membagi bid'ah itu menjadi dua? Akhirnya terjebak kita nih. Lah ya iya, kenapa Imam Syafi'i berani membagi bid'ah itu dua? Karena perlu dipahami yang dimaksud bid'ah itu apa. Akhirnya ada kajian tentang bid'ah. Kalau semua yang tidak dilakukan Nabi kemudian dilakukan oleh umat zaman sekarang, kemudian dinyatakan bid'ah, ya dolalah kabeh. Sira sembayang ing Indonesia, Kanjeng Nabi ning Mekah maksa kira-kira kayak Kanjeng Nabi ditangkap polisi, wong waya korban pengen nyembelah onta, laka wong dagang onta kudu nyolong ning kebon raya, tangkap beli rok bakal maksa mah. Ya Nabi bakal korban apa? Onta. Lah ya iya, ketika dipertanyakan bagusnya korban apa Jakang? Sapi apa wedhus? Ya bakal kita mah jawabnya tegas wedhus. Lu kenapa wedhus? Ya karena ketika Nabi Ismail akan dikorbankan, diganti Nabi Ismail karo apa? Wedhus. Berarti wedhus menandakan lebih baik daripada sapi. Lamun sapi lebih baik diganti ya karo sapi, malaikat tega. Ya tapi ini kene Jakang wis akeh coba orang mangan daging wedhus, iya laka urusan sing mangane ora daging wedhus kan menengah ke atas, bakal wong melarat belaka urusan arep wedhus arep sapi, sing penting daging. Ya. Lah kalau urusan wong melarat mah sing penting butuh daging. Kolesterol lah laka wong melarat ya kolesterol. Wong kolesterol wong sugih. Ya. Darah tinggi, melarat ya darah tinggi. Ora. Ngene daging wedhus endas siji dhewe kan orang nglayang, orang gliyeng. Kok wong sugih, wong rewel kan menengah ke atas. Menengah ke bawah lah urusan sing penting daging. Nyate sewareg ge mene, nyate gebuk mene, nyate gebuk mene, blenger beli. Beli cengar-cengir bah. Ya karena penyakitku paling wedi nempel ning wong melarat. Mbak karepan nempel wong melarat, penyakit siji ning jawi lajeng kono. Apa? Masih diobatan aja sih ning kono. Kan wong melarat sehat-sehat, alhamdulillah, kolesterol langka, darah tinggi, langka gula darah, langka ya beli asam urat. Lah kalau kenapa? Ya karena beli lok periksa. Ya yang melarat yang ngapain periksa daripada periksa bang dokter ya tuku segaji ora. Periksa-periksaan temen waya mati memati jerang. Ora kudu periksa. Nganan maka gula darah langka, aja kita asam urat beli, lah baru lok periksa. Ya iya waya mati memati, sing sehat kabeh sing seger, kabeh waya mati mah
Karena mati itu adalah sebuah keniscayaan di dalam kehidupan. Innamal mautul ladzi tafirruna minhu fa innahu mulakikun. Satuhune kang arane mati sing endi manusia pada blikiyeng bakal kanda mati emong bae mati. Fa innahu maka satuhune hu mati mau mulakikum teka dewek. Ora kudu milih. Nek bakal sampean kongkon milih yo ngomong. Ya kan? Gelem beli matine ditabrak kontainer. Ngomong. Gelem beli matine digerel ning sepur. Embong, pengen beli matine kenang demam berdarah. Embong, kenang muntaber. Embong, kenang covid. Ya kan dasarnya mau mati sampean. Ya kan ya karena semua manusia ketika kanda mati yang ngomong. Ya udah padahal ya mau nggak kayak ngapa kau ya mati bangsa burung. Nah iya, walau kuntum fi burujim musayyada dijaga, dikerekat, dibentengi. Oh wis wayahe mati. Kadang-kadang ya Allah kita maja sampai mati kelelep akhirnya mong ning laut yang Gusti jari Gusti Allah matinya kelelep anggar kelelep ning omah lah yang tsunami je. Ya Allah kita memong mati ditabrak kontainer akhirnya beli metu-metu sing omah kontainer sing marani omah. Hindari seperti apapun mong mati kelelep yang ngangger kelelep lagi enak-enaknya turu ora ilok menglaut yang mati ini mati kelelep ya tsunami beli ketemu blebek bae mong mati ditabrak mobil lagi turu ning warung mobile ngantuk ya blebes bae ya kan lah ya iya yang selama ini ditakuti manusia yang orang mancing akal manusia wedine ning macan kita ku wedi aja ketemu karo macan ya kenapa ya bokat mati hari karo lamuk ya ora wedi je lamuk padahal kenyataane aken di wong mati kenang macan karo wong mati kenang lamuk. Ndak ya sing awit zamane Nabi Adam sampai tekan zaman sekian wong mati dipangan macan kena ditung karo tangan. Iya kan? Tapi bakal wong mati nang lamuk. Jutaan manusia demam berdara. Iya kan? Tapi wedi beli ning lamuk. Oh, ya itulah makanya manusia disebut di Al-Quran innahu kana zoluman jahula. Yang ngarane manusia wis dolim goblok pisan. Ya nemen sih goblok ke. Dunia wis digawe Gusti Allah, wis diatur ning Gusti Allah. Melu mikiri, aja dipikiri maning srengenge metu dewek engko ka. Iya beli. Iya wayahe surup dewek kitane pikiran minggu maning priwen yang minggu maning durung tentu urip apa kira ya dadi nek urip susah karena mikirnya kan kadon sakane gak bakal pengen uripe adem ayem tentrem mikirnya sedina kader urip kita kok dinakin kok mengke durung tentu ya lamun manusia mikirnya sedina dinakin bae urip sukiki mati nggo peke duit 50.000 ki akeh beli akeh ya kader kok mengkene mati akhirnya bahagia beli bahagia ya kan ternyata komeng kene masih urip alhamdulillah duit 100 bahagia beli bahagia kader mengkene mati ternyata kayak konon sampai tekan umur swidak luwih ya dem urip sira mau urip merenget bae merengkes bae engko peke duit 1 juta setitik karena bulan maning wis dipikiri bayar ledeng bayar listrik setoran mau wah ya remek surok. Karena terlalu jauh mikirnya. Bukan bulan kin tahun maning wis dipikir. Yang urip bega dorong. Ya sakane kesanane bae uripku. Ya tapi jakang baka utang kudu nyaur ya wajib. Tapi baka asli melarat terus beli nyaur ora dadi masalah. Asal asli melarat. Aja digawe-gawe kun mah duit mah anang go nyaur memong. Anak ning kene sing mekonon kok. Bakal ditagih ape medeteng. Aja melang, kader utang semono idi kalem blisin. Ngomong aja melang, ya sira sing utang ora melang sote sing duwe duit sing melang mah. Aja melang, kader utang semono, tak sauri maksa burung. Yang buktine setahun ora nyaur-nyaur. Ditelepon beli diangkat, di inbox beli dibalas, diblokir pisan coba. Kongkon jeweteng beli medial kayak konon. Duite anak embong
nyaur. Ya itulah kejadian kehidupan maka asli melarat ya beli nyaur yang nggak jadi masalah, memang asli melarat. Tapi dipertanggung jawab ya ditakoni malaikat. Tapi kan bakal asli melarat kan enak jawab sira duwe utang. Kenapa utang ira beli di sauri? Ya bong kan sampeyan yang gawe kita melarat. Serok si sugih tak sauri kabeh kan. Jawab wah tekang kanan. Belajar wanian karo malaikat mbene cek kita mau beli wani ya masa wania sirane arepe dewek jeung kene. Iya kan? Ya karena kanggo apa kita putek-putekin kita ning dunia pangerane siapa? Allah Subhanahu wa taala. Besok mati ning alam akhirat pangerane ganti beli. Angger ning alam dunia Gusti Allah sifatnya Rahman tekang akhirat ganti angger Rahman Rahim. Sing dikenalaken ning kita Gusti Allah Rahman Rahim. Kita ne bae sering kandha Gusti Allah Sadidul Iqab, ditempilingi, dikamplengi, obe medeni agama. Ning sebelah kanan ketawa, mari bersama Bapak ke surga. Mari domba-domba yang tersesat kembali ke surga Tuhan Bapa. Kanane tetawa swarga, kene tetawa neraka. Jadi Rahman Rahim, tetap Rahman Rahim. Tapi itu bencana, banjir. Itu adab jare siapa? Adab soten delenge sing kena. Begitulah cara Allah memberikan kehidupan. Satu sisi dianjurkan, di sisi lain diberikan kehidupan. Aceh kenang tsunami, bencana jare wong Aceh. Jare pabrik Indomie rezeki gede laris. Jadi bahkan delenge sairing ya Gusti Allah Sadidul Iqab delengan kabeh sakaneka. Sampeyan mangkat ngawa motor sing kene, metu dolan gede, mobil nglakson, dut, kaget tiba, brak, sikile kecetit, motore bubrak, rezeki ta blai. Blai jare sampeyan sing tiba, takon tukang urut. Jare tukang urut rezeki, jare bengkel motor. Jare tukang wong sing adol onderdil motor rezeki. Berarti Gusti Allah dina kuwun ngudunaken rezeki ta blai. Lah, ya Rahman Rahim tetep. Dadi sing ana dalam kehidupan Rahman Rahim yang Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita mah aneh, wis kita menjing neraka. Sira mah pede banget menjing neraka. Menjing neraka aja pede, swarga. Lho kenapa? Ya yang sing dikopek ini wong Islam kudu kunci neraka. Terus ana sing duwe kunci neraka. Kunci neraka apa buru beli? Mangsa werua sing dipai weru ku kuncine swarga ya beli miftahul jannah la ilaha miftahul jannah la ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ya kan miftahul jannah, kuncine swarga. Apa kuncine swarga? La ilaha il. Guru kabeh? Delengen. Masa iya nggo peki kunci swarga terus mancingi neraka ki? Awite priwen? Jadi bakal wis muni la ilaha illallah wis swarga mangsa burunga wah. Ya adapun dikungkum dikit ya bongkane beli karepe dhewek. Tapi wis swarga mangsa burunga. Apa tau 200 tahun dekemenan ning kono enggak. Ya mending ana catetane. Pirang tahun kenane 200 tahun. Begitu pragat 200 tahun mending. Swarga wis tenang bae wae bagian dikungkum. Sing blaiku sing catetane langka. Begitu blebes mancing neraka pirang tahun bujus dirawaya lawas iya saumureng ngurip bagian maune ponis mati gak roba beli ponisnya ke seumur hidup yang mending masih anak catetane sing belaiku sing laka catetane Islam duduk kafir duduk beli kecatet Gusti Allah ya wis ngamplek-amplek tapi bakal kecatet ilok muni la ilaha il wilok muni jak oh sering munduk mah ping pira 33 kapan yang ditakoni malaikat ya tegas ya bapak lagi melu tahlilan tanggakat kitaku ayo pada maca beli segoblok-goblokane wong kene ilok maca la ilaha illallah ping 33 bareng tangga parak pitung dina berturut-turut
tenang wah, pede bae manjing suara lagi. Ya adapun dikungkum dikit ya wis priben surah. Ya sekali dijalani sedikit. Yang penting wis ngucap la ilaha illallah, masih tetap mengakui Allah adalah Tuhan saya. Itu kehebatan Al-Qur'an mengajarkan akidah kepada masyarakat. Cepira melarate, sepira belenake, tetap lingali Islam agamanya. Untuk cek mundu 100% Islam kabeh. Ya menurut data KTP mah. Ya kan kita berwesing data KTP. Ya bener tak beli nu jambu rilok survei. Tapi ya wis yakin lah mundu, ora. Iya bakane mundu wis jelas yen beduk ya ana ning masjid, kentong ana ning tajuk. Alhamdulillah. Loh kenapa? Ya itulah hebatnya ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an. Wong ora ilok ketemu karo nabi, ora ilok kanda karo Kanjeng Nabi, tapi keyakinane subhanallah. Beli gelem roba agama sejene. Ditawani semono urip lenake sengsarane sayu ngali bae karo kita. Mengkristen sira tak gawe nang omah, gelem beli apa matine kita. Iya kan? Padahal mah sembayang beli apa beli bocah kuno. Iya sampai tekan kabar berita anu jo kang wong kun wis manjing agama Kristen. Marak tak dolani ning anake. Bener ta bapak nira manjing Kristen? Beli jo Kang. Ya tapi jarak kuwunku bapak nira ki manjing Kristen ora mung lagi bisnis karo wong Kristen. Ya tapi beli lok sembayang. Kang, hari sembayang masih ngawit pengen beli bapakku. Islam Kang sampai sekian ke Islam yang tahun mau lagi raya sembayang si bapakku. Ai bakar raya mah sembayang iya. Jadi bapak nira beli ngali agama beli masih Islam. Ya mung iya orang sembayang, orang apa Kang ya orang sembayang gitu. Aduh enak temen sejurah. Iya kira ya sebenarnya orang Islam semuanya ya. Ning tanah munduki. Yang aslinya kilaka wong sing beli pengen sembayang. Kabeh gak pengen, mung durung kiyeng. Oh, bagian kita nembe mancing munduk. Bila perlu, yuk survei. Takoni siji-siji. Ana beli wong sing beli pengen sholat. Pengen. Takoni, kenapa wak beli sholat? Laka jawaban beli pengen. Pengen, mung masih repot ya, sing wadone sira apa beli go kudung beli sembayang. Ya masih durung wayahe Kang. Lamun kita sembayang, yang kitane masih terenjal-terenjal kayak kene murah. Menene bati dilarui bae je kita kok. Ya kan? Jadi asli ini ki wong ki pengen sholat. Ya kan? Lah ka wong sing beli pengen sholat mung durung kiyeng. Kin mah priwen carane? Kan konon. Kira-kira sing durung kiyeng bisa dadi kiyeng. Kang wis kiyeng kira tambah kiyeng. Ini prosesnya. Aja sing wis kiyeng lakoni sholat disalah-salahkaken. Ning alam dunia sing ngarane menusa khususnya bangsa Indonesia. Ngapa? Yang senenge ki di alam aja ilok dipoyoki aja ilok disalahi. Sepira salahe terus disalahi mangsa terima. Wis bener napa? Bener Kang kaya kenen bener. Ngangasan aja nganoni wong sembayang kok ape bener kabeh sing penting bakal wis wong wis gelem sujud wis bener. Ya tapi kan sholat ada syarat rukun ora kanda dikit syarat rukun wis gelem nyungsep wis hebat. Kanda syarat rukun ya kudu suwe ngajine. Usuline mekonon, takbire mekonon, rukuk mekonon itu tidak sarapan beli. Kamu berani menyalahkan orang yang sujud di hadapan Gusti Allah? Apa bakal sujud di hadapan Gusti Allah salah? Ya tapi sujud itu jangan 7 anggota sujud to. Batuk, tangan loro, dengkul loro, sikil loro. Oke, syarat sujud pitu. Kita weruh sing awit pengen. Tapi lamun sira sujud ning berhala, andase be takluk, sah beli sujud berhala. Sah. Kenapa apa sujud ning berhala padu-padu ke besa hari sujud Gusti Allah kudu jejeg. Ayo serap. Makane aja rewel-rewel temen. Bakal wong wis gelem lakoni salat aja disalahkaken. Engko gak ana catetane dhewe. Apa catatannya? Dia sudah mau bersujud di hadapan Allah. Adapun syarat rukun lengkap yang kok bakal wis tawa ngajine pun mah bakal dawu mancing wis kari jorna bae. Pun mau dilarui masa usoli partol
begitu usolli fardhu subki roke ngateni. Ya kita duwe makmum konon jampine usolli fardhu subki roke ngateni mustaqbilal kiblat. Allahu akbar. Ya, santri sing pondoke beli parang torotes dika aja duwe makmum konon kok meneng bae terus priwe. Masa fardhu subki. Empu jakang subekine kita nembe weru ning subuh ana roke ngateni. Ya jare kita nih bisa arepe roke ngateni arepe roke kasni benjur napa. Debak yus Gusti Allah mengerti mangsa wuru nggak ngomongin roke ngateni Gusti Allah menyatate rakaataini. Gusti Allah aja maning Gusti Allah wong tua ning anake sing pelo be paham mbok bapane mah. Ayo ya beli anake pelo ngomongnya tanggane paham beli orang ngerti mbok bapane ya ngerti ya kita bebas kakanda karo putu kasuwe ngentene apa maksudnya begini lah ya iya wana bocah ngamuk esuk-esuk bapak abuk yang pak asang amping abuk yang tanggane padha ndeleng ora apa aja kuno ngamuk iya aja ngamuk njaluk apa masa ngerti ya tanggane mah tapi mbok bapakne paham beli. Akhirnya kan jelasakan jaluk bang pasar Karangampel tuku rambutan gini. Jadi abuk yangku rambutan. Wong tua nih anak be paham masa Gusti Allah beli paham. Ya wis ilate mekonon. Ya tapi syaratnya Fatihah kan kudu pas sesote ning kono sing mondok. Belajar Fatihah umur 45 30. Ilat-ilat nguntuk ya kaku cengkeng. Aja boro Fatihah pasih kita duwe santri umur 35 40 yangel nguruki. Aja muni Fatihah aja jengkong kon muni Allahu Akbar. Allahu Akbar wong 10 telung wulan. Bisa yalah kasing petak. Angger ilat dermayu kon muni Allah. Ganti sijine Allah awallah. Enjang priwen mbak mungkin. Ya dikerok doh aja karo mas karo tutup limun dadale ya bisane beli. Dia bakal ilat yang wis dadi ilate wong Cina dikongkon waca bismillahirrahmanirrahim ya beli bisa bismillahirrahmanirrahim dia wis dadi ilate wong kono ya wis priwen sih yang bisane kaya lah ya konon semono kegelem nglakoni daripada sing nyeracat bisa kabeh beli sembayang kon maca Fatihah alhamdulillahi rabbil alamin protes masa aja wacane ngalamin ya daripada sira beli ngalamin dia masih mendingakin bagian ngalamin ya ngalamin alhamdulillah karena dalam sebuah perintah sing pertama paling utama yang jalanaken pinter kayak ngapa bakal beli jalanakan harus ngomong apa tapi cuma-cuma nggak ada yang cuma-cuma dalam kehidupan semua ada catatan dari Allah Subhanahu wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin sana catatannya kabeh aja melu nyatet dadi ne padang butek iki pengen nyatet dosane pira bagusnya pira terus dijumlah urusane sapa engko kun mah sira mau pada nyateti dhewe mleduk kalkulator aku. Bakal sembayang mangkat mengtajuk setindakan umas warga, setindakan kakek numa endi sing ditonggoni. Boleh silakan Anda mengaku surga, Anda yakin pede masuk surga, boleh nggak silakan, tapi jangan menerakakan orang lain. Kita dewek surga sira neraka kafir sesat apa maning masih nguncung sira neraka huruf-huruf aja kayak konon bokat isin tekang kanane sing ditutu-tutu ning neraka wis kebat-kebut surga sira sing ngomel balik mlengkok beli salah dalane koyak tekan kana aja blaga ning kene mah da bakal ning kene mah durung tentu manjing suargane tapi bakal wis ning suarga engko balas dendam ning kana si ngoce bening sampean percuma melarat bae angger jungkal ka megel-megeli cengkang cengkir angger melarat siraku engko balas ning kana
Karena Gusti Allah ngupai kesempatan ning wong sing dileleceh ning alam dunia. Begitu majeng swarga didodokaken ning kursi gading gilang kencana, ngelangaken nyawang sing nyemplung ning neraka sapa-sapa. Ededen waktu kun. Pungkan ngedede banding alam dunia, begitu kan goblok, neraka bro, ngono mah. Iki delengen kita swarga bari kekebut. Awas sih tekan kanakku. Ya iya wes ledekan maning. Ya tapi jewonge jangan sepirang-pirang, engkau akan diberikan kesempatan jalan-jalan meng neraka. Anggung gulati baturira sing ledek bae ning alam dunia. Bakal lagi cengap-cengap kelelep sirane kan ning pinggir. Woi, nyemplung ya. Ya iya. Swarga kita mah. Dadi engkau blagae tekan kana aja ning kene dikit, Pak. Sira mah blagae ning kene tekan kanan jeblos kepriwen. Diledekin, Bro. Jadi bakar ngeledek engkau bakal tekan kana. Mun kene wis bagi-bagi swarga, surah swarga, neraka enak temen. Urang sone swarga engko golongane dhewek, ya ora. Swarga keluas langit, bumi, terus mung serombongan kun bae sing swarga, aduh delangap-delongop tekan kana ka. Nglegalugina, mung ana wong 200, yo delongop. Ora enak nang swarga. Yang Qur'ane mau diwaca jelas, wasiqal ladzina amanu ilal jannati zumaro, rombongan. Aja pengen mancing swarga dewek-dewek kan mang seenaka. Tekongkon mancing swarga tangga langka, batur langka, tekangane delangap enak kaya ngono. Enak sote ngumpul bareng. Ning swarga widadari matane plarak-plorok. Iya kan? Iya makam amsalil lu'lu'il maknun, matane widadari kan blarak blorok, terus perawan bae. Wis dinggo maning perawan, ya kan bapak-bapak pengen mancing swarga karena pegel ndeleng widadari kene. Lah ya kan jelas widadari surga mah wis ayu-ayu, ora ilok ngumbangi, ora rewel. Widadari swarga blilok njaluk duit. Wis ayu blilok njaluk duit, blilok sewet. Barang widadari kene wis kaya konon. Rewele dadi jejaluk bae. Dia wis sak ndeleng widadari kene nih. Sak anda pengen kage mancing swarga bari oli widadari. Widadari kene tambah mene tambah lemu. Wis lemukin mah bakat turungan tut bae. Widadari apa kaya konon bujur. Barang bakal widadari swarga abkaron uruban atroba. Kenapa jakang widadari perawan? Ini saya kan diwaca ayat. Ya kan? Ini surat Waqiah, ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrim makdudin wa talhin mamdudin ya wa ma'im maskubin fiha faqihatun kasyiratun la maqtu'atun wala mamnu'ah. Fiha faqihatun kasyiratun la maqtu'an wala mamnu'ah. Mangane widadari ku buah-buahan. Sakane bakal wong pengen ayu bae perawan bae. Aja nemen-nemen ngantem segamu cik dirake. Bari rada langsing ke. Mangane buah-buahan. Iya kan inna ansya'nahunna insya'an faja'alnahunna abkaron uruban atroba. Abkaron kan perawan terus, bikrun. Maka wong konsumsine buah-buahan terus ya kayak perawan bae. Borong kun mau jering lep. Patelep. Iya kan? Mangan uruk terus mangan baso bocah kunku. Ya kongkon si awak beli tambah medek-dek. Ya karena nanti kecantikan perempuan kan berdasarkan postur tubuh. Makanya sekian anak gaya puasa baru sing arane diet. Diet itu untuk mempertahankan kecantikan. Makanya apa? Buah-buahan. Buah-buahan karena makanan yang paling sehat itu buah. Maka wong wadur sering mangan buah-buahan ya kayak perawan bae. Wah, awake cilik singset ya tetap cantik. Wong sepira ayune bakal awak wis gedhe glundung kaya tong wae. Wis glundung. Dong Al-Qur'an ku segala rumus ada dalam
Al-Quran pengen cantik, pengen perawan terus. Jadi Quran wis mangan buah-buahan terus. Ya kan? Itu ilmu pengetahuan yang dasarnya Quran kabeh. Ya kan sedurunge Pertamina nemokaken gas itu kan udah ada. Wa minasyajaril akhdari naron fa idza antum minhu tuqitun. Yang asalnya wiwitan Kang, bagus-bagus nanti kependem, nanti akan menjadi bahan bakar. Minasyajaril akhdar nar dari pohon yang hijau-hijau dulunya akan terpendam, nanti akan jadi bibite geni. Sedurunge Thomas Alva Edison nemukaken lampu, Quran wis kanda tentang bab lampu. Allahu nurus samawati wal ard masalun nurihi kamishkatun fiha misbah al misbahu fi zujajah az-zujajatu ka'annahu kaukab. Ya kan perumpamaan cahayaane Allah Subhanahu wa taala bagaikan pelita. Pelita itu di dalam kaca. Kacanya bersinar seperti bintang kaukab. Ya kan lengane la syamsiyatu wala gharbiyah. Apakah kun kudu listrik? Pelitane ning jero kaca. Itu sudah diomongkan dalam. Kenapa kita ketinggalan? Karena kita enggak di Quran ya kunggu ngapir-ngapirna wong. Bukan dalam bidang ilmu pengetahuan. Berbagai macam ilmu pengetahuan anak kabeh ning Al-Qur'an. Bagaimana barang tambang? Kanda beli Quran? Kanda. Nabi Dawud itu penambang biji besi. Makanya ahli-ahli penambang rata-rata ya yang memegang kitab Dawud, Nabi Dawud, kitab Zabur. Zabur itu berbicara tentang barang tambang. Maka kesatria Templar itu rata-rata memegang buku Zabur. Maka kesaktian telekinesis itu adanya kan di kitab Taurat. Makanya orang-orang Yahudi ahli dalam bidang ilmu telekinesis. Apa telekinesis? Mampu memindahkan benda tanpa menyentuh. Itu siapa yang mampu sih? Jin beka kalah baka ilmu jin. Zamannya Nabi Sulaiman gotong istanane Ratu Bilqis. Ya kan? Rapat Nabi Sulaiman. Priwen cara gotong istanane Ratu Bilqis. Kumpulaken bangsa de manusa, jin, setan, merkayangan. Ya kan? Satuan. Sulaiman pidato, siapa di antara kalian yang mampu memindahkan istana Ratu Bilqis secepat mungkin? Sing blaga kan jin sing ngadeng ngulu. Ana ya Sulaiman. Faqama ifritu wa kana minal jin. Ifrit itu bangsane jin. Jadi jin sing sakti zaman kun arane ifrit. Ya ning Qur'ane mkono. Waqama ifritu wa kana minal jin wa qama maka ngadeg ifritu sapa ifrit wa kana lan ana sapa ifrit minal jinni golongan jin. Ifrit bisa Gusti. Suwe beli sampian kin lagi dodok tangi dodok maning istana tekang kene. Dodok tangi dodok maning. Jare bahasa kene sepenjagongan. Angel nerjemahkan Quran bahasa Jawa ngomongnya. Maka terjemahan Quran bahasa Indonesia jangan aku jadi kiai. Kiai di tanah Indonesia sah jadi kiai bakal bisa tulisan miring. Bakal beli bisa tulisan miring ora sah jadi kiai nih. Masa camplong laiku. Ya karena bahasa Al-Quran bakal dudu bahasa Jawa, enggak ada padan kata. Yang bisa memadani kata Arab itu bahasa Jawa atau bahasa daerah yang ada di Indonesia. Maka bahasa Indonesia menyeruwut. Jaro lari, faro lari, haroba lari. Sama enggak jenis larinya? Beda. Bakal jaro melayu sekarang PDW, bisa lon bisa hanter sekian kita arane jaro. Baka faro melayu neki karena ngudak atau diudak akhirnya lebih cepat. Baka haroba lari karena sasah. Apa bahasa Indonesia ya laka. Wis rong nerjemahkan yang go bahasa mundu. Jaro melayu, faro kebirit-birit, haroba sekarat kadal. Jadi kalau bukan dengan bahasa Jawa ya susah maknai. Ngenggone bahasa Indonesia. Tiba jatuh, sejane jatuh anak beli. Nyelaka, anak ibu tadi jatuh. Harus dipejet kan takon. Jatuhnya bagaimana? Enggak spesifik. Tapi bakal wong mundu, anak kira kejungkel berarti ndas dikit orang kudu takon. Bakal ngetepluk berarti sing dhuwur mengsor kun. Bakal kedublak berarti melumah tiba.
Ana beli bahasa Indonesia. Langka. Maka kalau bukan dengan bahasa Jawa, bagaimana kamu bisa paham dengan Al-Quran? Begitu nih Al-Quran, anna laki hadza. Maknanya apa? Dari mana semua ini? Ya pada baik kalau min aina hadza. Ini dari mana semuanya? Ningkene niki anna laki hadza. Kalau anna iku mempertanyakan dari mana ki bari jebak. Bahkan min aina ya takon biasa sing dikin ke buah-buahan anak kabeh ke. Nabi Zakaria takone anna laki hadza. Bari ndlongop. Ngusume pelem sing teka rambutan, usum rambutan, suguhane pelem ning mikrobe. Kan kaget. Akhirnya menyatakan anna laki hadza. Terjemahannya pada dari mana semua ini? Akhirnya bayang-bayang bahasanya nggak ke bawah. Makanya daripada kembali ke Quran dan ke hadis, maka jari pula ya kembali saja kepada para kiai, karena kiai sing ngerti ning Quran. Aja nerjemahkan karepe dewek. Nanti yang muncul itu nafsu kamu sendiri. Makanya manusia ittakhadha hawa ilahahu hawahu. Karena nerjemahkan kanggo nafsune dewek, laka gurue laka sing nuntune. Karena ketika Nabi Sulaiman Ifrit menyatakan saya lebih cepat. Hampian dodok tangi dodok maning istana tekang kene. Sulaiman masih penasaran, ada enggak yang lebih cepat daripada Ibrit? Ternyata siapa? Perdana Menteri ini dewek. Ya kan? Maka ngadeg salah sawijine menusa kila ning riwayat tafsir itu disebut siapa? Itu adalah Asif bin Bar. Saya ya Sulaiman. Asif bisa. Suwe beli sampean melek merem melek maning istana tekang ngadepan. Jadi bahasa kene melek merem melek maning jare bahasa Jawa sakedaping netra. Sakedaping netra aku beli paham sekedip mata. Oh Susi Arjeti maning. Kan lagu sekedip mata. Ya, jadi bisa memindahkan istana Ratu Bilqis dalam sekejap mata. Nabi Sulaiman percaya beli ning Asif. Percaya. Nabi Sulaiman, oke Asif, kalau kamu bisa sekedip mata lakukan. Bilang. Asif waliullah, Sulaiman nabiullah. Nabi masih percaya nih wali. Kian menusa anak nabi dudu wali. Orang ngandel nih wali. Wali sanga itu enggak ada, itu loh bejaitan. Nabi masih percaya nih wali. Sulaiman, Asif bisa lakukan. Seketipeng mata istana ning ngadepan dudu simsalabim dudu tunjali siji-siji dudu kaya soka seranang gotong Sri Bedari dudu cerita somantri gini. Iya ya tapi ya itulah ilmu, namanya ilmu telekinesis. Siapa ahlinya? Zaman Nabi Musa namanya Bal'am bin Ba'urah, zamannya Nabi Sulaiman Asif bin Mar. Zaman sekian nungane sekolahan arane Star Wars itu sekolahan tentang ilmu telekinesis. Muridnya golongannya David Copperfield. Bekas pemain bolane nomor 10 Argentina Lionel Messi. Santri Star Wars. Makanya rawane ke Cristiano Ronaldo lagi belajar Fatihah. Ya Indonesia karo Taipei aja Kang. 40 menit wis 5-0. Mau kah? Menang Taipei wingi karo Turkmenistan, karo Vietnam anggar kalah siranune mah. Iya kenapa ya di saat wong kana masih percaya dengan kekuatan gaib, kita ning Indonesia wis beli ngantel. Itu mustahil, enggak ada, enggak masuk akal. Akalirane sing beli mancing. Masa iya ana ulah dicandak dadi keris? Dari mana? Yang ning Qur'ane ana. Ngendi ya Kang delengan waktu Nabi Musa perang karo tukang sihir. Tongkatnya Nabi Musa dibalangakan dadi apa? Ula-ulane dicandak dadi apa? Dadi anak beli. Aja ngomong langka, ilmu nirane durung tekan kono. Meneng sapane. Iya, santet tadinya santet itu ada, tapi kemungkinan manusia kena santet ya 1001 lah. Ana aja nemen-nemen curiga, mau wong bal penyakit ndoro santet kabeh.
Ya barang-barang kene iki ya marang kene dukun mandarani siapa ya dikon nang santet wis lawas sira diarah ki kudu tukukin marang kene kita ya teko ngomong. Nang jo kita jo esuk-esuk sikil ketemu abu bae kayane mau disantet. Ya tak jawab wong nyantet sira ku ngarep napa. Dunya beli gablek jabatan langka melarate dadi harus susah disantet mati dewek sira kusul. Ya lamun iya disantet ya goblok temen sing nyantet deh. Arep-ngarep napa ngeman-emani duit beli. Jadi tidak semua penyakit itu santet. Untung sing nyantet ke goblok-goblok. Wong kira-kira aja bisa melaku santet sikile. Akhire abuh kawaten dongol ya goblok beli. Weru beli tadi nang santet. Bakar nyantet bocah kun kira-kira aja bisa melaku kari nyewa bijin gorong-gorong. Terus bakal bocah kuning dalan tarikan sikile kajar kontainer kriek ngarane nang santet beli. Beli dah goblok tukang santet. Mau nyantet wetong pendonong metukin. Oh ya beru yang pun kenang santet. Makanya bakal sing nyantet cerdas ku santetnya itu berkolaborasi dengan penyakit. Sehingga orang itu nggak tahu ini santet. Werwe apa? Paru-paru basah. Karena nambahane sesak itu tukang santet top. Orang nyangka nang santet mesti mesti kilabu nang santet asem urat kun kusungkum. Jempene esuk ketemu abu yabung sirane mangan kuwen mau awane. Kacang gawil keripik melinjo karo kopi. Ya medeg-deg sruk. Dadi asam urat dudu nang santet wonge kaila kepegawaian kan dejira kusungkum. Jadi santet itu apa ya? Santet itu kan merubah pola pikir. Jadi nyantet wong ora kudu didongani wae. Caranya aja Kang, hancurkan pola pikirnya. Dia akan kelimpungan dengan sendirinya. Mateni wong di kerjaan itu mutek-mutek ki. Bakal pengen mateni wong ora angel. Cek sing laka modale ya. Tikus sembelin tikus sret terus talenana gantungan ning ngarep omahe. Rok bakal beli pikiran sauma ukurane. Masa doyan mangan masa doyan turu suruk. Mangane kurang turune ya penyakit teka. Santet tutuk. Itu membombardir cara berpikir manusia. Jadi santet itu membangun pola pikir. Makanya bakal wong sering ibadah angel di santet. Kenapa? Ya kadar kabeh uliya Gusti Allah kabeh. Kita mati nang santet ya stroke butek tem. Kadar ning kene Gusti Allah Rahman Rahim tekan kana Rahman. Dadi mong ketemu ning kana kan sirane karepe dhewek ning kene. Ora nurut karo Gusti Allah. Tekan kana ya melang dikamplengi. Dadi nemong bae mati. Tapi kalau orang-orang sudah dekat dengan Allah, mau mati dengan cara apa ya silakan. Karena yang namanya mati nggak bisa diduga dengan cara apa dan seperti apa. Nggak ada manusia yang kebal dengan santet. Tapi ya ketika disantet ya Gusti Allah milih, ya kan? Milih nguripi kian apa milih nguripi kan? Tapi bakal sampian ake manfaate, ake sing ngarep-ngarepe, berarti ake sing donga kakene. Nah kan ini makane wis belajar apa karo Gusti Allah. Jadi pelajari Al-Quran dari cara membaca. Nanti setelah tahu cara membaca, ya kan belajar tentang penafsiran. Yang Quran bisa dibaca. Kenapa? Ya karena bertemunya berbagai macam keilmuan. Nung bakal belajar Quran, ya Quran bengen, subhanallah. Ndeleng Quran sing ana ning Hagia Sophia, ya aja maning kun bocah muntu. Kita dewek beli kewaca. Kenapa? Ya karena polos. Laka titik laka koma antara ba tak sa pada. Jadi lempeng ya lempeng endi kof endi fa ketemu beli karena kof bunder makonon fa bunder yakin majak kang ana titike iku setelah zamane Sayyidina Ali duwe santri arane Abul Aswad Ad-Du'ali. Untuk membedakan mana ba mana tak maka dipai titik ba titike ngesor siji. Tak titike ning dhuwur loro. Sa titike telu. Zamane Kanjeng Nabi ana beli. Laka, bid'ah beli berarti kini. Nah, makanya waktu Quran ditulis kan perang Abu Bakar karo Umar. Umar melihat banyak orang Islam yang ngapal Quran, banyak yang meninggal di lapangan di medan perang. Akhirnya Umar takut jangan-jangan Quran ini habis. Karena wong sing ngapale pada mati. Usul bin Abu Bakar
kejadian mekenen dadi Quran kudu ditulis. Lamun beli ditulis wong ngapale langkep priwen kadang. Apa jawabnya Abu Bakar? Umar, kita beli dikongkon ning Kanjeng Nabi nulis. Akhirnya arane Umar pokal beli ora. Wong masih arep nurut-nurut beli yang marah penulis. Perang ya perang ayo. Gulek deh yo. Umar arane ke ora. Akhirnya Abu Bakar daripada perangan, ya wis jelas tulisan, tapi jangan kamu gunakan uang dari Baitul Mal. Silakan cari dana sendiri. Akhirnya Umar kan mider gawe proposal. Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan, yo priwen gini. Akhirnya maksane Sayyidina Umar sampai hari ini bisa ada Quran. Lamun Umar beli maksa, ya laka Quran. Begitu wis anak Quran, macam-macam Quran. Kin melu nulis dengan gaya bacaan masing zamane Sayyidina Umar seluruh Quran diobar kecuali 7 dari rawi sang pembaca, makanya diarani qiraatus sab'ah. Nah, dari qiraat sab'ah guru sing pitu duwe murid telu akhirnya ada 20 macam bacaan Al-Qur'an. Saja orang pernah dikit. Iya, jadi titik siapa yang pertama kali naro? Itu muridnya Sayyidina Ali. Wis ana titike angger beli bisa maca. Kin diwacane atai. Iya kan? Itaku atau itakau. Akhirnya dipai sandangan, bahkan ning dhuwur fathah, bahkan ning sor kasro, sing kaya wawo cilik doma. Ada lagi orangnya. Wis ana fathah, ana titik, ana kasro, ana doma, masih angker ngain diwaca a diwaca a diwaca nga. Wong mundu je. Anak diarani Abdurrahman, ya Durrahman angker. Abdurrahim, ya Durrahim dibeluk ya wis. Lah ya iya, akhirnya muncul ilmu cara baca Al-Qur'an kang arane tajwid, belajar yang doma ketemu karo wawo maka berarti mad kan mad tabi'i, ya kan. Fathah ketemu karo ya itu mad juga tapi mad layyin, ya kan. Begitu ana wawo sukun karo nun ning akhir ayat berarti mad aridlis sukun. Jadi ana cara bacane dawa cendeke makhorijul hurufe alif wacane priwen dilati a wali akna minal mukni mu'au wali alamun baya sing nancep babau wali babna minal mubni mubabau wali ba. Tegas wacane. Wong Dermayu waca enak, wong Tegal ini masih gaya Tegal wacane. Wa idzatul liyat alaihim ayatuhu jadat imana wa ala rabbihim. Gaya Tegal. Ya itu macam-macam gayanya. Cara bacanya juga beda. Tilawah ada tilawah murotal, ya kan, ada tilawah mujawwaz. Sing ya sing tahu belajar paling baca bayati suri koror jawabul munjuke ya tekang ngeros tekang dahwon wah macam-macam lagu. Kan ya ajak kaget ketika sholawatan lagune Jawa yang enak lagu Jawa. Allahumma sholli wa salim Sayyidina wa maulana adadama fi ilmillah daimatan fi dawami. Lagu ndi iki? Jawa kaya wong sejagat buana mung kang udin sing tek sayang tek. Ya lagu. Alhamdulillah, makanya terus berkembang keilmuannya sampai muncul bacaan Al-Qur'an seperti sekarang ini. Makanya aja kaget ketika menemukan bacaan yang berbeda, tafsir yang berbeda. Jadi dari masing-masing perbedaan ya disitulah kita harus
Satukan, karena yang namanya persatuan itu bukan dari sesuatu yang sama, sesuatu yang berbeda itu yang bersatu. Jagat dadine rame yang berbeda-beda kumpulaken dadi siji, akhirnya kan rame, diarani kebon binatang karena berbagai macam binatang ana kabeh, gajahe ana, carane ana, macane mengrengge-rengge jedikane kemaning. Maka rengge mau menganan 6 binatang ya. Maka gajah warnane apa? Oh ijo. Curut apal mungkin mah bakal takon kun mah. Nah iya, dadi nek kebun binatang rame ya karena kumpul gajahe ana, carane ana, kebune ana, macane ana, ya kan buayane ana. Akhirnya rame ditekani diarani kebun binatang, tapi bakal isine ketek kabeh. Ya itu kebun binatang arane kebun ketek kun. Jadi anane keramaian karena adanya perbedaan, tapi di antara perbedaan itu kita harus memegang satu prinsip. Ya silakan, lakum a'malukum walana a'maluna. Kanggo sira ya cegah malira, kanggo kita ya ndeke kita jangan pernah menyalahkan ibadah orang lain. Kono sing trawene 11 ya lu 11. Sing 23 ya wis 23. Mana yang bener ya empuk. Nah sampean sih ya kadang 11, kadang 23 sekiyeng ngepak. Enak temennya enak karo kita. Oh, kudu 11. Lah, lamun kudu 11 ternyata sing bener 23. Arep luru ngendi kurang. Ora ke 23 tekan kana 11 ya luwih yang mah. Ada makane. Dadi mana yang baik? Enggak ada. Sing baik ya sing ngerjakaken. Sing ora bener ya sing 11 beli 23 beli ngumah bae. Trawe beli puas ya kun sing kudu diopeni. Kadang-kadang sing tukaran ke sing puasane ngulu, sing puasane kari Muhammadiyah ngulu. Muhammadiyah ngulu kin kari yang enggak jadi masalah. Ke Muhammadiyah sing ngulu puasa sebulan, NU sing kari puasa udah wis. Tapi beda aja Kang Rita beda getanggale sing beda hari raya mah pada. Rayane pada sapa Rebo ya kan tanggale Rebo Kemisku. Bakar riyane kan pada Muhammadiyah riyaya. Takbire priben? Allahu akbar walillah. NU pada beli. Mbayangnya pirang rakaat Muhammadiyah. NU berarti pada beli. Pada arep Rebo arepan Kemis. Laka sing takbire salam alaihim ki. Wap aja nyebut wong. Loli karo kita menyebut wong. Wes dengan begitu saja nanti tahu kan konon semakin disebut semakin menyebar berita tuh. Wes cukup dengan indikator. Nah, ya iya menghentikan kemaksiatan salah satu caranya stop membicarakan kemaksiatan itu. Semakin dibicarakan weruh kabeh wonge. Akhirnya anak lembuk PSK sowaning kiai matur kesuwun ngupayu amplop ngupayu parcel gara-gara sampian ya kiai diiklanakan kita dadi laris mumpungnya ping telu je kita nglayani. Kiai bingung, masa yang iklanakan golongan tukang karaoke? Ya eling-elingen bae kiai. Kiai aja sing ngupayi weruning wong-wong mau pengibadah teka. Dipikir-pikir yang kapan war-war ning wong. Ternyata dieling-eling lagi khotbah Jumat. Khotbah Jumat berapi-api, hati-hati, waspada. Kemaksiatan bukan hanya di Jakarta, kemaksiatan bukan di TV-TV. Sekarang di desa kita sudah ada tempat maksiat yang tersembunyi. Tuh, di balik rumah itu katone sepi. Ternyata ning jerone diskotik dibackingi oleh aparat-aparat pemerintah yang bukan kekuasaannya. Hati-hati, sudah ada tempat prostitusi di situ. Jamaah ngrungokaken bener tak kiai iki. Khotbah dina Jumat bengi minggu survei beli. Ternyata bener beli. Ya laris ning konone. Urusing di jakang khotbah aja wingi. Makanya salah satu cara menghentikan kemaksiatan stop pembicaraannya. Jadi jangan sampai kamu menjadi penyebar kebencian dan kemaksiatan. Nggak tahu bakal kemaksiatan gelis nyebar ning Facebook. Anak kiai beli bener ngupload kabeh. Kiai kawin maning ngupload kabeh geger se-Indonesia. Hati-hati. Kamu sedang didoktrin untuk membenci syariat Islam. Nah, apa sing kawin maning dadi geger sing pating tlek-tlek ning dalan lakas sing gegeraken. Halo. Sadar beli pada.
Tunggal wis wene. Ri bocah karepe dhewek kawin maning kawin lah kasih ngomong. Kiai sing bibite bagus kawin maning kawin diomongi coba. Lah kiai kan jelas bibite bagus lamun ayam gebangkok. Bakal sing nyolong bae kawin maning akhirnya kan turunan maling ki luwih akeh dadine ki. Ngangel Anda didoktrin untuk membenci syariat Anda sendiri. Agim kawin maning geger se-Indonesia. Hati-hati, bukan agim yang sedang dihajar. Apa? Syariat Islam supaya orang Islam benci dengan poligami. Akhirnya bakal poligami dikandakakan dari lembuk menang baik pada. Ayo serang. Ya itulah, makanya hati-hati. Syariat Islam lagi diserang habis-habisan. Maka Indonesia membutuhkan orang yang beragama. Korupsi wis merajalela, Mahfud MD kan bebekan mana perang karo koruptor. Dia orang yang beragama, kuat agamanya. Ning Indonesia korupsi sing sorong dhuwur. Ngawit jabatan pusat DPR, kementerian sampai tekan kuburan dikorupsi coba Indonesia. Nah makanya bulalan panjenengan sami belajar menjadi manusia yang cerdas. Jadi manusia yang cerdas berbicara dengan fakta dan data, bukan hanya melihat katanya, tapi yang dilihat adalah nyatanya. Alhamdulillah, moga-moga kelawan ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki bisa membuka alam pikiran kula lan panjenengan sami nuju keparak maring Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Ini mas sampean omong terus sebeli-beli kita merepan wisan mungkin ki ora. Ya iya dados monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ul lillahi lahumul Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وارض الله تعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذا دعاؤنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب الرحيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. أعوذ بالله من إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Semanten mawon saking kula kurang langkungan nyuwun agunganipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, usai sudah pelaksanaan pengajian ini, semoga senantiasa mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala. Dan kami sebagai pemandu acara menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya serta mohon maaf atas segala kekurangan yang ada. Teriring doa semoga kesejahteraan, keselamatan dan barokah Allah Subhanahu wa taala senantiasa tercurah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Biasa.